Ya guys, silakan like dan jangan lupa ya subscribe-nya ya buat meningkatkan kualitas dari video kami. Dan buat semuanya, terima kasih yang sudah join dan juga sudah gabung. Check it out. Halo sahabat handphone, kembali lagi dengan saya Firza Putra. Semua yang jelas untuk gadget saya sudah pernah membahas semuanya. Untuk kali ini saya akan membahas tentang Vivo. Gimana sih cara mengganti LCD Vivo V9 dengan aman tentunya. Kalian juga nggak usah terlalu pusing dan mungkin kebingungan atau gimana. Besok saya harus kerja, data saya banyak, sedangkan LCD saya pecah. Nah, cukup dengan cara kalian menonton tutorial video. Nah, kalian bisa belajar untuk mengganti LCD sendiri maupun mengetahui kerusakan handphone kalian juga. Cara mengangkat LCD-nya, bongkar bautnya dengan perlahan supaya tidak terjadi apa-apa. Yang jelas, daripada kita terlalu lama berbincang-bincang dan juga tidak ada kopinya, nggak tahu. Yang jelas kalian semua nonton video ini pasti sudah pada ngopi. Kalau saya sih belum ya, ngopinya nanti kalian. Oke, tapi alangkah baiknya ya, sekali lagi dan mungkin berkali-kali saya selalu mengingatkan kepada kalian penonton setia Firza Putra, saya minta tolong sebesar-besarnya dan saya minta dukungan sebesar-besarnya kepada kalian untuk meningkatkan kualitas video ini lebih baik lagi, lebih mantap lagi. Caranya ya dengan klik tombol subscribe di bawah ini. Nih, di bawah ada tulisan tombol subscribe, like and share bila mana kalian suka dengan video ini dan membantu membangun channel ini menjadi lebih baik lagi. Oke, terima kasih semuanya.
silakan untuk mendukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe, like, and share untuk tetap mendukung channel ini menuju yang lebih baik daripada sebelumnya. Terima kasih.